Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sininna tomalebbi engka hadir, jamaah Masjid Islam Center Pangkajene, yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai natopada sukkuru maraja lao sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lao di maneng mancaji saba natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onrongnge. Degaga laing akkatta sangadinna ritu pada meloki mattunga-tunga papole pakkasiwiang ibadah lao sesena tu Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, engka ritu natarima lempu Puang Allah Ta'ala, nennia nawale nasaba pamale tenrigangka egana, sehingga mancaji saba natopada ilolongeng ritu asennangeng ko ri lino, makkotoparo upe'na akhera, insyaallah. Salama nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomalebbi engka hadir, insyaallah pada pengajian fikih malam ini, setiap malam Sabtu kedua pada bulan berjalan, itu kita isi dengan pengajian yang terkait dengan hukum-hukum dalam ajaran agama. Sininna tomalebbi engka hadir, iya melo ritu iya palettu ke lalenna iya kesempatangnge, yaitu hal yang terkait dengan yang makruh dilakukan pada saat kita melaksanakan sholat. Bettuanna ada, yakko ifogau iyaro melo irampe, termasuk ritu anu makerro atau makruh ipapole narekko massempajangki. Aga yaseng makruh? Yasengnge makerro, sining tomalebbi engka hadir, sesuatu yang dilarang sesungguhnya, tapi tidak juga sampai membatalkan sholat, yakko ipapole. Tapi sebenarnya dilarang. Yacciangngi sitongenna ripapole ipogau. Berarti kalau kita sudah memahami bahwa makerro sitongenna ipogau iyaro, maka yang paling bagus adalah dihindari. Aja tosi na to makkedai, "De' tona marigaga. De' tona masola sempajangnge. Taroni ria." Karena begini, sining tomalebbi engka hadir. Tentu iyaro idi, terutama mettaina rumah sempajang, meloki semakin meningkat iyaro sempajatta. Meloki semakin matanre angke'na sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, salah satu caranya adalah pekkogi carana ihindari iyaro kalau memang ada larangan-larangan yang sudah ditetapkan di dalam ajaran agama kita, terutama ri tujunna ro sempajangnge. Aja na tuli sempajang makerromi matteru-teru ipogau. Ya. Tentu meloki iyaro menre derajatna sempajatta. Nah, sehingga kalau misalnya meloki ritu pamegai angke'na, patanrei nilainna ro sempajatta, dihindari yang makruh itu sesungguhnya. Meskipun tidak sampai membatalkan sholat. Ya. Nah, kita lihat, agani ro tungke tama bicaranna yasengnge makruh lalenna sempajatta, makerroang lalenna sempajang. Yang pertama nasanre gurutta lalenna kitta'e, al-isra'u ila sholati. Iyanaritu mapperi-periki lo massempajang atau nalariki lo massempajang. Jadi misalnya depa ritu ya nalettu ku masiji e, wah, tamani tau. Wah, dena. Nalilini lipa'na. Appa lari romai, pole ko romai jangkotae, misalnya. Itu sebenarnya makerro iyaro hukumna sempajatta matu ko massempajakki, nasaba magi tetteni ro matu narekko lettuki ku masiji e, iya moro jolo posoi ijampangi. Ah, posoka. Tabbuntu topi indo aje. Nappa ni. Atau sisseppi sandala e. Ai dena. Tette iyaro terganggu ni iyaro. Iye. Nasedeje wallalo mammotoro ma. Cocok ni, nacedde muleppo tu tauwe. Mannau-nau iyaro tauwe nataro, nasentu nasu passempajang. Passempajang na. Maling-maling nasaba motoro, desa na maling-maling. Masih, ya, mapperi-perimi. Iya. Jadi itu hadirin yang saya muliakan, itu penting ya. Jadi ko memang sebaiknya ko ciaki mapperi-peri lebih awal kita berangkat. Ya. Saba iya na terlambat ki tu, manu, lari ni tu matu paggangkanna, asa de tu kan mita ka. Asa de tu kan mita ka, lari siseng. Ya. Nah, jadi itu ya. Jadi pada saat kita sampai di masjid, tapposo-poso ni itu ya. Malah wedding jaji ro matu sideppe taro ko massempajaki, juga merasa terganggu. Subhan. Naganggu bawang asa diposona anggotae. Ya. Nah, itu ya. Jadi sedang-sedang, artinya jokka, ya sedang-sedang. De toiro makkeda malamba-lamba tongeng, ya. Dia peri-peri taru malamba bateta jokka de tosi. Artinya sedang-sedanglah. Ya, sedang-sedang. Ya. Nah. Kemudian yang kedua, makerro ritu ipapole narekko massempajaki ya. Wa ja'lu yadai fi kammaihi. Naponro laleng iyaro limanna okko bajunna, lima bajunna. De nassu iye nunna. Katu biasa tau napatalloi asenna, kanci bajunna, nappa ya. Massu iyaro cappa'na baju-bajunna ro. Biasa lalo tangka tau iyaro, de naje napatamai baju, limanna koro lima bajunna, nanu madi. Napappada mani surubangnge bajunna. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, sibole-bolena tu iyaleng menre ko igancing iyaro bajunna, limanna bajutta ro, ko melki massempajang. Aja ni pata, dibiarkan iyaro mallampe gangkanna nasampo iyaro limatta ro. Yakko massempajaki. Nasaba malampe ladde iya limanna bajukku, itappe'i. Ibawa lo pajjai'e, napesuro ritu tappekekki. Sikira-kira situju-tuju ritu iyaro ko limatta ro. Ya. Tentu iye narekko urane terutama. Iyanamo narekko makkunrai ka tassampai ro limae. Ya. Meskipun sebenarnya, iyetu makkunraie, de namarigaga fitang iye limanna ko massempajang, iye limanna gangka pergelangan limanna, iye. De namarigaga. Di bangsana ko jokkaki misalna dalam perjalananki, assala tassamponi iye lettu koi bajutta iye, lettu ni koi di makkunraie, pake toni jilbab, tassampo toni ajeta yawa, itu sudah bisa dipakai sholat itu bajuta. Apalagi makkokkoe bajuna makkunrai, alhamdulillah. Artinya, yang kita lihat sekarang ini, ko napake jokka makkunraita, alhamdulillah, semua sudah bisa dipakai itu massempajang langsung ya. Namu de tu mabboto, asenna mabboto pe, kerudung. Apalagi itu busana muslim sekarang ini luar biasa bagusnya. Ya. Ya, malampe iyaro yawa, kemudian malampe to limanna, bahkan biasa ro engka kare-kare'na koe monro, jadi itu aman. Nah, jadi iyaro naseng anre gurutta makkeda, aja ni sampo tandole-dole iyaro limanna bajutta gangkana tassampo iyaro limae, jadi monro laleng iya, samanna monro laleng iyaro limae pole koro limanna bajutta. Ya, itu. Nah, betulnya yaccangi malampe ladde iyaro limanna baju mallebbi pole koro limatta ro, lampe'na. Ya. Kemudian seterusnya yang ketiga, wa tasmiru kammaihi. Naleppi iyaro lima wajunna. Ya, wedding jaji malampe iyaro lima wajunna, naleppiwi. Atau siseng namu de' namalampe, naleppi menre. Sebenarnya itu dilarang, ya. Yacciangi ro ileppi baju, limanna bajutta menre, ya. Massempajaki. De'tona na batal de', cuma makerro hukumna. Bettuanna makurangi appalanna narekko ipakkero modele'na bajutta. Nasaba pekkoni pale, makkeda iyaro ko meloki massempajang, iyani ipatalloi ro gulunganna. Ipatalloi ro gulunganna limanna bajutta, iya ko engka gancinna iganciwi. Ya. Akkoro iya, ko misalnya massempajaki. Ya. Nasaba ko malampe, iyaro de' solusinna, makkeda ko malampe limanna ro bajutta, na de'ga gancinna misalna, yakkuragangi, na loki bawa ko pajjai'e, na suro tappokekki. Supaya makanja ro rette-rette'na sesuai ro ukuranna limanna, limatta iye. De' natallebbi-lebbi, kemudian nassabari ritu igulungi limanna bajutta napake massempajang. Ya. Bahkan engka tu panrita maka termasuk iyaro asenna sular lampetta, celana panjang itu. Nacciangi igulung. Ya, nacciangi igulung iyaro celana panjangta. Ya, jadi bagusnya itu ditappai, ya, ko malampe. Ya. Nasaba diaccettoki itu palebbi-lebbi gangkana biasa nappejja mani cappa'na ro sulara'na, ya. Itu dilarang juga. Ya. Jadi, de' nawedding ri pejja-pejja cappa'na ero sulara'e ro. Bahkan namu saliwenna sempajatta, de'to nawedding ero ya pejja-pejja cappa'na asenna waju-waju, asenna sulara'e. Ya, itu dilarang. Ya. Nah, apa biasa ro sengaja melli sulara lampe, malampe tungeng. Nasa pejja bawanni. Ya. Itu dilarang sebenarnya. Apalagi narekko ri wettu massempajatta, itu harus diperhatikan. Aja ritu nallebbi-lebbi ero sulara'ta idi terutama di orane. Yang biasa itu lebih bahaya, malampe yawa, tapi maponco ko imunre. Gangkanna yako rokoi atau sujui, pitanni saloe. Jadi ero salo-saloe bahaya tu. Ya. Kapan kelihatan itu, hadirin yang saya muliakan, tettenni itu masola sempajatta. Jadi apalagi ta biasa ro model sular lampe na terutama di orane, apalagi misalnya model pinggang bawah. Wah, itu agak ke bawah itu. Itu hati-hati kita narekko ipake massempajang. Ya. Sebab ko rokoki napitang ero, apalagi ko sujuki matu, ai pitang maneng ri munri. Salo rakko. Jadi itu perlu ero hati-hati ki ya. Supaya de' natabbuka ero uretta munri, narekko rokoki yarega sujuki. Itu pakaian itu penting diperhatikan. Makanya itu ko weddingi yakka-akka menre koe pingganna, ko meloki massempajang supaya tette siratte yaro waju-waju yase'e, pake yase'e sibawa pake yawae. Nah, ya apa tu ko makkeda malampe-lampe mua baju, baju kemejana misalna, itu agak, tapi biasa ko baju kosa ipake, menre yaro. Menre ero sehingga hadirin semuanya bagian belakang itu kelihatan. Nah, Nah, iyaro batasna uretta idi urane terutama itu kan sellempu posele munri. Yaitu aurat kita. Tania bawa ku yolo, lettu munri. Maccenne iyaro ya munri. Jadi kapan kelihatan di bawah batas yang ditentukan itu, berarti aurat kita terbuka, Bapak Ibu. Biasa tu ya wita, kumo masijid ta ya, saya biasa perhatikan. Biasa engka pabberejama wita sebbo sulara lampe'na. Nah, iya sementara iyaro sebbo'na ro, yase'na uttu'na. Terutama narekko sujui matu. Tettani menre, yase'na uttu'na nonroi iyaro sebbo'na. Apa yang katu makkokkoe gayana tauwe, napuji massulara sope-sope. Male iyaro depa rielli ko tokoe sope memenni. Tapi napuji te melli. Nah, kadang-kadang ni engka hadirin sebenarnya kan namu melo massempajang, ya toro napake. Padahal de nasampu ure'na hadirin sebenarnya, saba kapa misalnya rokoi, kapa suju misalnya, menre iyaro lobangna ro. Sehingga kelihatan auratnya. Biasa mori narekko, biasa ni sissa iyaro tauwe, pudang kada tabe. Sebenarnya de nawedding tapake massempajang iye sulara'ta iye. Ya. Tapi seandainya engka misalnya lipa wedding nataroangi, ya bisa. Nah, sampo lipa atau misalnya surubeng, ya, serban, nasio ikoro, iyaro sebbo'na, nah, bisa saja. Wedding sai pake ko makkerri. Tapi jarang orang mengambil perhatian seperti itu, napake bawang massempajang. Ya, ya biasa ro ita makkeda, "Wae, massempajang dikasih anggota," tapi de namaladde naperhatikan ro pakeanna. Ya. Nah, jadi ero ko mitaki gaya, haruski juga hati-hati di sellengi makkeda, cocok mogai dipake matu ye, terutama ko meloki massempajang. Apa biasa tapallipa bawang ki masiji e? Nah, tapi sebenarnya pakeatta tidak memenuhi syarat. Nah, tapi sebenarnya masjid sekarang ini bagus. Apa rata-rata tu masiji e engka maneng tu pakaian-pakaian yang sholat yang disiapkan. Termasuk apa ini, Pak? Jadi monro ya. Ada di belakang. Iya. Tapi biasa iyaro pabberejamae, de nasara iyaro, tapalo bawammi. Padahal ada di situ bisa digunakan. Baik untuk laki-laki, demikian juga untuk perempuan. Nasemani ya de ulle pake. Maka pani baunna. Wah. Jadi sebenarnya penting itu ya dikontrol ya. Jadi panitia-panitia masjid mungkin bisa memberi perhatian itu. Aja na merututu atau misalnya apa lade napake tauwe. Siseleni pake tauwe, sitaunni de nakena selesai. Jadi bahaya ro, nasolangi tauwe. Nah, termasuk tu misalnya ya, pengurus masjid juga ya, termasuk hal yang penting juga diperhatikan itu mimbar. Ya. Ya, biasa ro de naperhatikan itu mimbar e, padahal ipake makkatoba, la maka iga tai cicak koro. Ya. Engkani ero curitanna biasa ro paccerama, natampa anu e, mimbar e, wah, maddekke te cicak ko limanna. Ya. Jadi itu diperhatikan. Itu nasabari engka masiji, saya temukan masjid itu di daerah Jawa itu. Ibocok-bocoki metto ye, anu e. Ibocoki ye mimbar ero. Nonroi ritu makkatobba, pakkatobbae. Ternyata itu tujuannya adalah supaya terhindar de nakenne najisi. Apa yako jambani koro cicero, apa yako tokke, wai. Maka raja tainna tokke. Nah, nenre pakkatobbae napejjai. Atau nakenne pakeanna, atau nakenne limanna, itu berbahaya. Ya. Untung misalnya narekko dettopa napammulai katobbana, napanita. Lah, penno je limatta, ite tokke. Te cicce, awa dio malo nabissai jolo. Apa dettopa ritu nakkatobba. Nah. Tapi pikkoni carana ko makkatobbai. Mattengngangi makkatobba nite la penno je ku ajeku e. Nah, pikkuni ko makkoro iya. Tentu khatib itu tidak boleh melanjutkan khutbahnya. Aga nipogau? Ya, terpaksa diganti. Nah, iyanaro tu sitongenna, tasseddi masiji perlu engka itella naib. Pengganti, pengganti khatib. Ya. Nasaba magi bisa saja khatib itu berhalangan. Yako berhalangan pakkatobbae, itu harus diganti. Atau mate sisengi pakkatobbae. Karena ada pernah terjadi itu di, iya. Mate pakkatobbae. Itu harus diganti. Jadi sebenarnya itu bukan berarti nanti ada pengganti kalau berhalangan, berhalangan memang ni pakkatobbae. Harusnya engka naibna. Engka metero standby naib pengganti. Dalam kondisi darurat ada yang bisa menggantikan. Iya. Jadi engka metto standby, standby metto. Jadi ero pa naib e, pengganti itu, engka mettona ero katobba nakuasai. Pokokna ikebbina menre'na, de'naga makkeda sadiako, sadia mettoni. Immagi nakuasai metto iyaro materina atau mungkin ada bukunya yang disiapkan. Jadi biasa ero engka masiji, engka metto bobbo pakkatobba nataro. Itu persiapan untuk mengganti khatib kalau misalnya dalam keadaan berhalangan. Ya, berhalangan tetap terutama. Ya. Jadi bukan hanya imam yang bisa diganti, tapi khatib juga bisa diganti. Ya. Jadi itu penting ada naib. Ya, naib khatib, pengganti khatib atau pengganti imam. Nah, ya, apa tu imangnge ya, manessa iyaro munrinna terutama itu sebenarnya adalah persiapan untuk mengganti imamnya kalau dalam keadaan darurat. Nah, jadi itu ko monroki munrinna imangnge, sadia-sadiaki mengganti imam. Ya ko de, dampe-dampeki. Alaki jolo onrong laingnge. Padahal tu tidak mungkin ko rumai gettengnge, tidak mungkin di sana diambil. Harusnya ero tellue munrinna. Tellu munrinna ri imangnge siap untuk mengganti kalau misalnya dalam keadaan darurat. Ya. Itu harus mengganti. Ya, jadi siap-siap ki. Ya. Makkeda wa, buka je yolo munrinna imangnge monro. Berarti saya ini siap untuk mengganti. Alamo deceng ko sempajang loromu, sempajang loro na assara. Saya manu maya ko loroi. Iyami ko mangaribi maderri maperro saddaku. Ya ko isai maderri tedde saddaku. Saya ya jabana ko mangaribi. Ya. Nah, itu. Ya ko loroi ha, are muka naseng. Siba assara. Ya. Ya itu. Ya itu ya. Kemudian seterusnya yang makruh dalam sholat itu adalah wa wad'u yadaihi ala fihi li ghairi hajatin. Nasampoi timunna nasaba pale lima. Nah, biasa tu kata massempajang makkua. Ya. Itu makruh hukumnya. Kecuali kalau dibutuhkan. Misalnya, iyaro wettue maladde debue misalnya. Ya ko de ritutu, ritu sumpatta wedding tama debue, ya bisa ditutup. Bisa ditutup. Tapi kalau kondisi normal, aja tasampo ritu sumpatta makkua. Massempajang. Ya. Aja tasampo. Ya. Nah, li ghairi hajatin. Ya, kecuali yakko aga diasengangi, itu biasa ko cakkaruddu tauwe. Mangangale. Ya, ya, mangangale loppoi. Nah, isampo iyaro nakko mangangale loppoki. Ya, Pak, terutama juga di luar sholat itu, ko mangangale loppoki makkoro, manguaki, ya. Sampo iyaro. Ya, sampo. Nah, itu. Kemudian, termasuk makerro ipapole narekko massempajangki, wassalatu fi thawbin wahidin. Ya. Yaitu massempajangi ri gaungkana seddi bawa pakeanna. Misalnya lipa bawang. Degaga, lipa bawang. Ya. Atau mungkin pakai baju begini, tapi degaga ilaleng. Iyaro bawang ro bajunna ro. Nah, kecuali ko nataroi makkoe yase'na ye, itu sudah dianggap dua pakaiannya. Ya, taroi. Itu nasaba sebenarnya itu makanja narekko to massempajang, pakeki makkoe, ye, taro-taroi ko salangkata atau, ya. Nah, cuma biasa idi ko bawaki makkoe, pakemi massujada. Padahal bagus disimpan di sini. Nasaba de'pa pole haji. Oh, bukan. Ini bukan pakaian haji. Ini pakaian sholat. Jadi namu de'pa to pole haji, de' namarigaga pakeki makkoe. Nasaba massemmeng ji anggotae. Massemmeng anggotae. Supaya itu Pung Haji moi pole. Wah. Ya. Sebenarnya bukan pakaian haji yang seperti. Artinya bukan hanya yang dari tanah suci Mekah yang melaksanakan ibadah haji yang berhak menggunakan begini. Nah, kita semua bisa. Iyanaro idi sitongeng-tongenna kadang-kadang anu makanja, yanggai maja. Biasa anu maja, yanggai makanja. Padahal naro massulara sope-sope. Nanggai makanja. Kalau mana yelli masoli. Padahal sope memang ni nayelli. Degaga massemmeng, tapi ko massurubang anggota, bae, siapa aja more? Maga ko tu naseng more ka lalo anggota. Wah. Jadi, padahal itu bagus. Ya, bagus. Ya. Jadi makanja ko dua tellu pakaian. Ada pakaian dalam, ada pakaian luar, bahkan mungkin kita pakai begini, bahkan mungkin pakai songkok, nasaba itu Nabitta sebenarnya pakai songkok itu kalau sholat. Ada songkoknya Nabi itu ya. Jadi orang yang pakai songkok dan yang tidak pakai songkok sholat itu beda pahalanya. Matanre appalanna iko massongkoki ko massempajaki. Karena Nabi pakai songkok. Berarti narekko de' to massongkok, kita itu tidak melaksanakan sunnah Nabi pada saat sholat misalnya. Ya. Jadi makanja ko to massongko. Jadi orane terutama. Songko agi-agi, songko bolong, songko pute, songko to Bone, ya, berecak. Ya, di mana mau dipakai? Songko Gorontalo. Ya, mau digaga. Bahkan misalnya songko-songko dari luar, ya, songko Azhari, yaro pute sampinna cella yasa itu songko Azhari, orang-orang Azhar, Kairo, Mesir itu. Itu ciri khasnya orang di sana, di Al-Azhar itu. Atau songko Turki, ya. Nah, itu banyak modelnya. Ya. Ya. Kemudian, kecuali nasanre gutakoe, yakko degaga maka. Iya tomiro kasi bawa ceddi bajunna. Itu boleh. Tapi kira-kira sekarang ini, ya, jarang ilolongeng makkoro. Pada ceddi tongengmi bajunna kasi. Malah rata-rata idi tattellu lamari loppo ko bolata penuh maneng baju. Bahkan biasa pusingki makkeda kegesi ji upake. Onrigana ro ya. Jadi kalau misalnya dikatakan iya tomiro bawa pakeanna, saya kira untuk sekarang ini sudah jarang kita temukan. Jarang kita temukan. Ya. Ya. Oh, tambah ceddi, ya, tambah ni wettue. Wa raf'ul basari ilas samai. Cenga-cenga massempajang. Itu ko to massempajang ki de' di makkoe. Oh, biasa tu ko to massempajang makkoro. Narekeng mane ro lampuna ro, anu ro. Nase 19. De' narekeng. De' no dikicenga-cenga ko massempajang ki. Iya. Makanya itu sebenarnya ko massempajang ki, pattette pakkite koro onrotta matu melo sujud, supaya tidak kemana-mana itu pandanganta. Apa iya ko ticeng-ceng ko, peko tappa mitaki tuke loppo. Sai, suli kawalinna ya. Tuke loppo. Dia macam mengganggu, terganggu ki Bapak Ibu semuanya. Jadi aja tacenga ko massempajakki. Ya. Ya, ko meloki cenga sebelum massempajakki cenga memang ni. Tama cicca ko riasa. Apa biasa tu tungka cicca makalasi, iyana tu massempajang na jamban ni. Macam itu ero sentrei persis silempu ki ye. Macam ero mana mallempu ero batena ro makkekere ya. Biasa lalo persis ko ye, yasenna songko itu pa. Yakko monri koro songko taro, tainna cicca tetap ni ero bermasalah. Makanya kalau ada seperti itu, tali songkota tapatalloi iyaro te cicca nappai pasang pimeng. Saba ko monro tutti koro, batal sempajatta. Batal sempajatta. Nah, inilah beberapa hal yang kita sampaikan, tapi ini masih banyak sebenarnya. Hal-hal yang makruh di dalam sholat kadang-kadang kita tidak terlalu memperhatikan. Saking penting. Apa iyaro monro, koro monro persoalanna, sebab biasa kata makkeda, de to naddusakeng. Ah, cocok ni de naddusakeng, tapi nakurangi ero appalanna sempajatta. Nameloki tuli meningkat sempajangnge. Ya. Nah, saya kira ini yang kami sampaikan, insyaallah nanti berikutnya kita lanjutkan kembali. Terima kasih. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.